Ӵуж дэремме но дӥсясько ке, ӵужыталмаз кадь потӥсько. Эшшо вань на кырӟанысь сюръёс. Сьӧд колоша тӧдьы носки кинлэн пыдаз уз кельшы, яке киям портфель кутӥсько ке, колхоз пред кадь луисько. Зэмзэ но, дауръёсы, дауръёсы адями вылтусэзлы бадӟым саклык висъя. Мон, Светлана Кибардина, ӧтисько туннэ тӥни та темая кӧня ке вераськыны. Мон, Светлана Белых, ӟечбуресь шуисько нырысь ик тӥледлы. Ми тӥ доры куное лыктӥмы, а тӥ-а ми доры куное лыктӥды? Шумпотӥськом пумиськеммылы. Зэм ик но, психологъёс но верало, адямилэн дӥськутэз ас шӧдонэныз валтыны куд-ог дыръя кутске. Тани ӟучъёс но верало ук, адямиез дӥськутэзъя пумитало, визезъя келяло, со зэм ик дыр, но котьма ке но адямиен нырысь пумиськыку, нырысь ик дӥськутэз шоры учкиськом, сое синйылтоно но, кыӵе ке но, мар но со аслыд йылпумъянъёс лэсьтоно со адями сярысь. Нош мон, Светлана Пикулева, ӟечбуресь шуыса вераме потэ, котькуд удыслы, котькуд дырлы тупамон дӥсь быръёно. Соку со котьку интыяз но, котьку кельышлы но луоз. Шуом, тани таӵе дӥсьёсын, выль дэремъёсын асьмеос инсьӧре лобӟимы ке, асьмемыз инопланетянинъёс валатэк но быгатозы. Яке синмаськозы. Кин мед тодоз ни. Инсьӧрез юнме шорысь ӧм потталэ, юнме шорысь со пала синъёсмес ум кырыштӥське. Кырыштӥське. 12-тӥ оштолэзе асьмеос пусйимы космонавтикалэсь нуналзэ. Соин ик туннэ программаямы ӧтиськом тӥледыз инсьӧре но вуылыны. Но ваньмыз крезьгуро виз бере. Привет. Как дела? Хорошо. Вчера, ну, сама понимаешь, вечер встречи был. Сейчас вот немножко в душ схожу, отдохну ли. Устал, голова болит. Надо принять душ. Сейчас я приду. Спать будешь потом, да? Ну, конечно, да. О, да я тебе ещё не всё рассказал. Я там был сегодня вообще на пике совершенства. Тон понна инвожое но мон лымы быртык пото. Тон понна ик толсуре мон италмас сяська вордо. Шундылэсь зарни сизэ мон тон понна ик ишкалто. Уйшорлэсь кизилизэ но дэрем сиресад бырто. Шундылэсь зарни сизэ мон тон понна ик ишкалто. Уйшорлэсь кизилизэ но дэрем сиресад бырто. Пум пельпум вылад пуксё но, уӵы гуръёсме чирдо. Пыд улад векчи кӧли кадь эктыса ачим пырдо. Сиресаз весь лысбу кадь синлыса тынад дэмӟо. Тон понна ик мон куло но, тон понна выльысь улӟо. Сиресаз весь лысбу кадь синлыса тынад дэмӟо. Тон понна ик мон куло но, тон понна выльысь улӟо. Коть тон уля, коть тон жугыт, тон уд мозмы мынэсьтым. Амалтэк но амалоно уд ни ӵыды бордысьтым. Сиресаз весь лысбу кадь синлыса тынад дэмӟо. Тон понна ик мон куло но, тон понна выльысь улӟо. Сиресаз весь лысбу кадь синлыса тынад дэмӟо. Тон понна ик мон куло но, тон понна выльысь улӟо. Шундылэсь зарни сизэ мон тон понна ик ишкалто. Уйшорлэсь кизилизэ но дэрем сиресад бырто. Сиресаз весь лысбу кадь синлыса тынад дэмӟо. Тон понна ик мон куло но, тон понна выльысь улӟо. Малы адямиос тылобурдо кадь уг лобало, юась юлворе. Островскийлэн «Гроза» пьесаысьтыз Катерина зэм но адямилэн вашкала дауръёсысен инме тубемез потӥз. Тодамы ваёмы Икар сярысь мадёсэз, яке тани Леонардо да Винчи шор дауръёсы малпалляз уже лобан аппаратъёс сярысь. Нош нырысьсэ инме машинаез тубтӥзы Райт вынъёс. Зэм но, адями котьку но лобан сярысь малпаськылӥз ведь, но ин сярысь гинэ ӧвӧл. Тани Икарез ик басьтом, со шунды доры мынӥз вал ук, туртэ вал ук мыныны, ин сьӧры лобӟыны. Но ин сьӧр удысэз ас вакытаз туж мур-мур гыризы Циолковский но Королёв. Но соослэсь малпанзэс улонэ пыӵатӥз ни. Озьы, Юрий Гагарин 12-тӥ оштолэзе, 52 ар талэсь азьло лобӟиз нырысетӥез адями ин сьӧры, космосэ. Зэмзэ но, тани пичи дыръя мон ачим но сочинениос гожъясько вал, космонавт луо шуыса, одно ик со понна умой дышетсконо, таза луоно шуыса, ваньмы тодӥськом вал, сокем адӟем карымон вал со Юрий Гагаринлэн, шуом, лэсьтэм ужез ведь. Соку тросгес верасько вал со сярысь. Огназ гинэ ӧй вал со ни, валамон, ведь, со быдэстӥсез вал, шуом. Но асьме элькунмы но космос понна трос гинэ лэсьтэ, асьме шаерысьтымы предприятиосын космосэ лобась корабльёслы ёзъёсты дасяло, лэсьто. Озьы ик данъяськон но ин сьӧрен вань на шуыса шӧдӥське, малы ке шуоно туэ Ижкар администрациен ялэм синпелетъёслы вожвылъяськонын вормиз ин сьӧрен герӟаськем, космосэн герӟаськем проект, ӵектос. Озьы табере со улонэ пыӵаз ке, Ижкарын луоз толэзьлы сӥзем тужгес бадӟым глобус. Ижевск — это город, где до Луны можно дотронуться рукой. Ижкарысь Либкнехт но Пушкин ульчаос вожвылысь буш интыез учкымон карон понна кар администраци проектъёслы вожвылъяськон ялӥз. Трос дэмлам ӵектосъёс пӧлысь вормиз толэзьлы синпелет проект. Сое малпаз физико-математика тодосъя кандидат Сергей Пахомов. Озьы ик проект бордын ужазы пӧртэм удысысь ӧнерчиос но тодосчиос. Авторъёслэн малпамзыя, толэзьлы синпелет дуннеын тужгес бадӟым глобус луоз. Почему Луна? С одной стороны, это древние национальные удмуртские корни, связанные с поклонением Луну ещё в те языческие времена, когда существовало, в мифах осталось, но об этом лучше скажут, конечно, специалисты. Но долгое время наш край, который традиционно считается центром машиностроения, помимо оружейной тематики, занимался космической. И сейчас об этом можно рассказать. И строители, которые строили космодром Байконур, и другие объекты, связанные с космосом, и выпуск многочисленных приборов, которые сейчас работают, с помощью которых летали на Луну и совершаются стыковки в космосе в наше время. И это, помимо всего прочего, это познавательный импульс, это Луна как символ устремлённости в будущее, чтобы наши дети знали астрономию, увлекались идеей космоса и развивали самые современные технологии. Ижкармы ин сьӧрен герӟаськем одӥг синпелетэн ушъяськыны быгатэ ни. Татын сылэ космосэ лобам «Звёздочка» нимо пунылы памятник. Нош шоркарысьтымы 62 номеро школаын ракета лэсьтонъя кружок ужзэ кутске Гагаринлэн ин сьӧры лобӟемезлэсь азьло. Пиналъёс быгатыса лэсьто ракетаосты но эскеро соослэсь лобамзэс. 13-тӥ апреле 1961-тӥ арын 62-тӥ номеро школалы нырысьсэ Совето Союзын Юрий Гагаринлэсь нимзэ сёто. Ачиз космонавт бакель каре ин сьӧрез эскеронлы нырысь школа музей усьтонлы. Туннэ та школаын 1000 пала экспонатэз. Ижкарамы урамъёс но нулло космосэн герӟаськем нимъёсты: Гагарин ульча, Ракетной, Циолковский, космонавтъёслэн парксы. Толэзьлы синпелет эшшо юн юнматоз шаермылэсь ин сьӧрез эскеронъя бадӟым инты басьтэмзэ. Луна сейчас представляет очень большой интерес для исследователя. Есть масса программ, связанных с освоением лунного пространства. Японцы, китайцы, индусы, европейцы, американцы и российская программа тоже возвращение на Луну. Вы знаете, что 40 лет назад интенсивно мы исследовали Луну, были два лунохода российских, шесть экспедиций американских космонавтов, которые потопали по твёрдой поверхности Луны. И вот сейчас новый виток развития этой лунной программы. Сейчас все устремлены туда, и если этот глобус будет реализован в Ижевске, мы на глобусе будем обозначать места посадки новых лунных модулей. У города Ижевска появится новая грань его такого имиджа и представления, как Ижевск космический. Элькунмылэсь ин сьӧрез эскеронын бадӟым инты басьтэмзэ санэ басьтыса, Космонавтика федерацилэн мерлыко огазеяськонэз та арын асьме дорын ёзэтсэ усьтыны чакла. Соин но толэзьлы синпелет туж интыяз луысал. Али ӵектослэн авторъёсыз сое пуктон пумысен вераськонъёс нуо. Удмуртъёслэн космосэн, инсьӧрен кусыпъёссы сярысь вераськон понна туннэ ми студиямы ӧтимы биологи тодосъя докторез, профессорез, Ижкарлэсь дано кунмуртсэ Виктор Туганаевез. Ӟечбуресь, Виктор Васильевич. Умоесь. Ӟечбуресь. Умоесь. Тани та сюжетэз учкем бере, о ведь, юан кылдэ: кулэ-а меда асьмелы сокем, толэзьлы синпелет, оло умойгес луоз-а музъем вылын пайда, трос уж лэсьтэм адямилы, кыӵе ке дано улосчимылы синпелет со интые пуктыса? Соиз но кулэ, дыр, кыкетӥез шуыны. И мукетыз но кулэ. Малы ке шуоно, котькуд адями, ну, тужгес но асьме удмурт но адями, юн герӟаськемын инсьӧр кӧлебен, то есть вселеннойен. И соин ик котьку асьмеос шӧдӥськомы, сюлмын но шӧдӥськомы, асьмеос музъемын гинэ улӥсь ӧвӧл, асьмеос кусып возиськомы инсьӧрен. И соин ик котьку учкиськом инме, малан туртскиськомы, тодыны туртскиськомы, кыӵе отын кизилиос. Со кизилиос но асьме вылэ кызьы ке но, мар ке но солэн кужымзы пыӵа, по-моему, асьме вераса ведь. И соин ик асьмеос валаськом, что музъем огназ та вселеннойын ӧвӧл шуыса, со герӟаськемын быдэс бадӟым системаосын. И соин ик со кужымез валан шӧдӥськом кадь, сюлмын шӧдӥськом кадь, и со шӧдонэз одно кызьы ке но кулэ возьматыны. Кызьы возьматӥськом ми со шӧдонмес? Кин мон со Инмар шуиськомы? Инмар тӥни, ин ведь со, Инмар, мар со, кыӵе ке но фактор инмын. И со фактор асьмелы туж бадӟым влиять кара. Асьмеос соин куке вӧсяськикомы ке но, куке инсьӧрлы, кызьы шуод али, обращаться кариськом, вазиськом ке но, киосмес тазьы ӝутӥськомы, яке одӥг кимес тазьы карыса, тазьы кариськом, яке кыксэ но кимес ӝутӥськомы. Мар со возьматэ? Со возьматэ, что, со возьматэ, тани Инмар, кыӵе ке но кужым фактор, со мед шӧдоз, мед валалоз, мед тодоз, и умойзэ гинэ мед сётоз шуыса. Асьмеос котьку чылкытлык курыкумы, сюлэммылы, улонмылы инсьӧре обращаться кариськиськомы. Ну, зэмзэ но, тани со удмуртъёслэн куриськоназы, кызьы шуиськом, киос шуыса вазиськиськом ук Инмарлы, о. И отын адями яке туж ӟеч мылкыдын вазиське, яке туж бадӟым ӝожен вазиське, о. Озьы, ӝожонэз. И космосэ кыӵе ке но со аслэсьтыз энергизэ келя кадь, о. Юрттэт куриськомы. Сэре отысь юрттэт лыктэ ни кужым кыӵе ке. Озьы асьмеос тодӥськом, мед юрттоз но, асьмеос валаськомы, куке асьмеос чылкыт, умой, шонер улӥськомы, соку асьмелэн право бадӟымгес соос юрттэт курыны, и асьмеос возьмаськомы. Раз умой, чылкыт, умой ужаса улӥськомы ке, шонер улӥськомы ке, асьмеос оскиськомы, инсьӧр асьмелы юрттоз шуыса. А инсьӧр со кыӵе ке но Инмарлыгес укша шуод-а, мар-а ке шуод-а. Ну, тани куд-огез ведь зэмзэ но пумит кылзэ но вера со толэзьлы синпелет пуктон пумысен. Удмуртъёс пе котьку но Шунды мумылы вазисько вал, Шунды мумыез золгес данъяло, дунъяло, ну, туннэ но. Ну, Шунды мумылы, конечно, удмуртъёс котьку Шунды мумыез нырысетӥ интые пукто, но толэзь но вань, кизилиос но вань. Соос ведь тоже инсьӧрлэн элементъёсыз. И соин куке асьмелэн толэзь луиз ке, асьмеос не только конкретно толэзьлы гинэ обращаться кариськомы, со толэзь просто символ, со быдэс инсьӧрлэн. И соин ик луиз ке толэзь, шуом, синпелет, шуиськом ни, луиз ке, со ваньмыз интересоваться карисько, тунсыкъяськозы, что за толэзь, мар со толэзь, кызьы со толэзь, со кыӵе ке но луоз образовательно-просветительской объект выллем. И соин ик. Ну, малы ке но вот зэм но тани Шунды мумы шуо ке но, толэзё нырысь ик тодметэз удмурт калыклэн. Малы меда толэзь матынгес, со музъемлы матынгес? Шудо кизили шуо сое, шуо. И туэ чапак 20 ар тырме, куке кункышет басьтӥзы ук асьмелы, и отын кунпусмы толэзё, пужыё луиз. Удмуртилэн тодметэз. Ну, толэзь со матын, 384 сюрс иськем гинэ. Ой. Кӧня ар отчы мыноно? 16 ар мыноно. Пыдын но ке 16 ар мыноно. Со мында гинэ, трос ӧвӧл. Со кытёкын ӧвӧл. Со азьло шуо вал, музъем но толэзь одӥг вал объект космической. И со тӥни бергаса толэзь, музъем туж юн берган куке кутскиз ке, ведь со палэнтӥськиз. Музъемлэн люкетэз. Люкетэз луиз ведь. И со музъем люкет али нимаз берга ини, и каньылля-каньылля кыдёкегес кошке музъемлэсь. И шуо, луоз сыӵе дыр, куке толэзь вообще может кошкыны. асьме музъемлэсь. А кызьы собере, тани тросэз ведь улонамы герӟаськемын толэзен, шуом, вулэн лыктэмез, вулэн кошкемез, кызьы мылкыдъёсыз адямиослэн. Дышем, со вакытэ асьмеос ум ни луэ. Ну, со вакытэ мукет люкетэз музъемлэн кошкоз ни, мукетыз лыктоз. Мукет кужымъёс кылдозы дыр ни. Тӥни астероидъёс кӧня лыкто, сюэн-сюэн лыкто ук. Асьмеос улӥськомы туж интересной вакытэ. Вакытэ, да. Малы ке шуоно, ноку ум тодӥське вал, сомында лыктозы инмысь изъёс, тӥни сыӵе астероидъёс шуыса. Али вуо, тани чалямез. Ну, азьвыл но вал дыр, оло, асьмеос трос тодӥськом али. Динозавръёс быризы со, куке усиз туж бадӟым инмысь из, астероид. И вот собере ини воштӥськиз инкуазь, ваньмыз воштӥськиз, кезьыт луиз, и динозавръёс быризы. Ну, со мар возьматэ, валэктэ, кара небесная шуэмез-а, мар-а? Ну, кара небесная тоже сыӵе веран вань. Шуо, малпало вал адямиос, али но малпало. Адями калыклэн музъем вылын туж уно ни сьӧлыкез. Сое обязательно ин сьӧр наказать кароз. И соин ик шедьтоз амал, кызьы наказать кароз. Яке из куашкалоз, мыноз, вуоз асьме доры, яке мукет. Инкуазьлэн ведь, Инмарлэн пӧртэм амалъёсыз уно, адямиез интыяз, адямиез интыяз пуктыны. Мукет ласянь адями ачиз валаны кулэ, ведь со зэмзэ но кузё ӧвӧл та дуннеын шуыса, ведь со быдэс кыӵе ке вселеннойлэн туж пичи гинэ пырыез, туж трос арбериосын солэн улонэз герӟаськемын, луоз-а со улон, уз-а. Но со дыре ик со ачиз но мар ке но лэсьтыны быгатэ со дунне понна, кудаз со пичи гинэ пыры. О, ведь уродзэ гинэ ӧвӧл, умойзэ но. Умойзэ, умойзэ лэсьтэ. И вот соин ик асьме даже республикаын вань сыӵе интыос, кытын ке, кызьы со космос, ин сьӧры обращаться кариськон, шуод али, туж эффективной. Татын, Удмуртиын? Умойгес, да, да. Шаерамы сыӵе интыос? Шаерамы сыӵе интыос, шуо, что вань вить инты. Вань энергоинформационной зона шуыса верало соос. Тӥ тодӥськоды-а со интыосты? Тодӥсько, тодӥсько, вить сыӵе инты. Соосты вераны уг яра? Алнаш луэ вераны. Малы ке шуоно, ну, шуыны кулэ тазьы. Тазьы, адями туж оске ке, юн оске ке, со котькуд интыын быгатэ ин сьӧры обращаться кариськыны ведь. Но вань сыӵе, кудъёсыз ке сыӵе интыос, кудъёсыз ке тодмогес ини, отын умойгес луэ шуыса, эффективнойгес луэ шуыса. Эскеремын ни. Эскеремын ни, аха, калыкен. Собере асьмеос со куке зонаосыз тодо ке, котькуд мурт малпаське ке, со малпанэныз, со зонае малпанэныз мынэ. И отчы обогащать каре энергетикаен со интыосыз. И соин ик шуо тани черкын, чем больше черк кемагес сылэ, тем тросгес вӧсясько ке, со более освящённый. Кужымез бадӟымгес. Кужымез бадӟымгес. Со энергоинформационной зонаослэн сыӵе ик кужымзы будэ. Со Мукшур палан, Алнаш палан, Алнаш районын ведь, со Вавож районын, Бодьи-Монья гурт палан ведь, со Якшур-Бӧдья палан, отын вань пичигес гинэ Вожаил гурт, со палан, Дэбес районын Котегурт вань, и Балезино районын гуртъёс вань, Новосёлы и Бажаны, соос пичи гуртъёс. Кызьы соос сярысь тодо? Тодӥды? Тодӥзы, тодӥзы, тодӥзы. Ми ветлӥмы экспедициен, Казань университетын ужакы, экспедициын ми трос кузя вал. И пуктӥмы сыӵе задача. Сюлэммы кызьы шӧдоз. 20 кузя студентъёс вал, кык профессоръёс, мон соку аспирант вал ещё, кык профессоръёс вал ведь. И вот ми со адямиосын специальной методикая настраивать карыса асьмеос мынӥмы, но заданиемы вал: давайте сюлэммы кызьы шӧдоз. И сюлэммы шӧдӥз. Ваньдылэн огдыре со одӥг инты? Практически ваньдылэн огдыре. Кыӵе ке, кыӵе ке кельше-а таин, кыӵе ке но кужмыз вань-а таин музъемлэн, та интылэн. Нош кыӵе ке но тӥрлыкъёсын ӧд эскере? Ӧм, озьы кулэ, сыӵе приборъёс ӧвӧл. Но тазьы улон кызьы возьматэ, со интыослэн зэмзэ но кужымзы вань-а? Сюлэмзы шӧдӥськиз, и всё. Ну, вот адямиос куриськыны ветло-а отчы, мар ке, малпанъёссы быдэсмо-а? Али мон уг тодӥськы, ветло-а, уг-а, но куд-ог интые ветлылогес дыр. Ветлылогес, кинъёс ке тодо. Со сярысь сокем ик ум вӧлмытӥське сыӵе иворез, малы ке шуоно, сое кулэ ведь тоже научно доказать карыны кулэ. А если сюлэм ке доказать каре, а не наука, вот, соку ваньмыз ик уз но оске. Ну, сюлэмен гинэ ведь сое валэктыны уг луы дыр. Отын тани Светлана юан сётӥз ини, а маин со, шуом, кызьы ке юнматэмын. Юнматэмын. Уж отын умойгес мынэ, отын кылбурчиос вордӥсько-а, яке... Ӧвӧл. Оло, мылкыдды тӥляд со вакытэ сыӵе луиз. Оло нош со озьы но вал, да. Может быть, оло нош милям мылкыдмы тупаз. Со кинъёсын экспедициын вал. Со тазьы, просто кулэ адямилы настрой карыны. Настрой. Отын номыр уз лу, коньдон отысь уд шедьты, номыр уд шедьты, со огшоры Но куке одухотворяться кариськиськод ке, сое шӧдӥськод. Тӥни йогъёс вань. Сыӵе медитация выллем. Медитация выль, да, шонер вераськод, медитация выллем. Вань мултэс люкетӥсь иворъёсты, малпанъёсты палэнтыса, вот со интыен гинэ кызьы ке но кусып тупатыны. Тани Ведӥнь турым шуон вань ведь, Ведӥнь турым. Тани Ведӥнь турым ведь тоже 12 час уин мыноно. Со огшоры гинэ будоз кадь ведь. Но пеймыт сэрегын будэ, нюлэскын будэ. Адями куке мынэ со Ведӥнь турын доры куронэн, уин 12 часын со курда, и только со адями, кинлы ке действительно потэ аслэсьтыз малпанъёссэ быдэстыны понна, со ассэ вормэ ни. Соку со сыӵе напряжённый мынэ отчы. Со сыӵе луэ зол энергетический источник, шуод-а, мар-а. Сомында кужым со сётэ котыре. Ведӥнь шуэмысь, Виктор Васильевич, тӥляд веранды вань. Ну, тросэз озьы верало, Удмуртиын трос ведӥнъёс шуыса, о ведь? Да, трос. Трос, вот. А трос, трос. Вот со маин герӟаськемын? А вот герӟаськемын соин. Малы ке шуоно, удмуртъёслэн кужымзы ӧй вал. Асьмелэн оборудование, военное снаряжение ӧй вал. Асьмелэн нокыӵе тактика но стратегия ӧй вал войнаен нюръяськыны. 500 адями лыктэ ке, 20 адями лыктэ ке, 10 адями лыктэ ке, умой дӥськутэн, военной дӥськутэн, удмуртъёслы ни сопротивляться кужымзы уг быгато вал пумит кариськыны. Одӥг единственный кужым вал, пуш кужым. Вож потонзэс, недовольствозэс соос пуш ласянь возьмато вал. И солы, адямилы, верало вал чурыт ас малпанзэс, секыт малпанзэс, сьӧд малпанзэс сётыны туртто вал. Собере юрисько. А? Юрисько. Юрисько вал, аха. Собере удмуртъёс тодо вал умой будосъёсыз, со ядо будосъёсыз, лулосъёсыз. Ведь специально кельто вал пересь кышномуртэ корка огназэ, солэн, со пересь муртлэн вал одӥг заданиез. Со кулэ вал со ӧтимтэ куноосыз сюдыны. Обязательно косо вал, и со сюдэ вал. И сюдыкуз, о ведь, сюдыкуз, отчы понэ вал яд. Но котьку инсьӧр вылэ обращаться карисько. Ведь со кужымез, со амалэз кутыны понна, о ведь, кулэ аслэсьтыд мылкыддэ чылкыт карыны. Медам со сьӧлык лу. Со адями куре Инмарлэсь, прощение куре, Инкуазьлэсь куре. Мон тани озьы, озьы каро, тон йырдэ курен кар, но мынам сыӵе положение, что тазьы карытэк мон номыр уг быгатӥськы. Асме утьыны уг быгаты. Да, асме, калыкез утьыны уг быгатӥськы. И со адямиос лэсьто, со пересь кышноос лэсьто вал героический поступок. Соин ик ведӥнъёс пересьёс пӧлын вал. Но со ведӥнъёс ӧвӧл, соос настоящий калык понна нюръяськись адямиос. Но али асьмелэн улон-вылон мукет. Асьмеос азьло кадь обижать карисьёс ӧй вал. Кызьы шуод али, уг качало, уг суто улон-вылонмес, асьмеос улӥськомы гражданское обществоын, вань калыкен ӵош, огсямен кадь ик. И соин ик асьмелэн сыӵе поводмы ӧвӧл ведӥнь сяммес возьматыны. Но со ведӥнь ведӥнь ӧвӧл, а со просто сила волиез, кужмыз уно. Вот со ласянь. И соин куке тӥни толэзьлы яке мукет инсьӧрысь предметлы, компонентлы памятник пукто ке, ведь со умой, со дополнительный повод вераськон сярысь, инсьӧр сярысь малпаськон сярысь. Вот. Туж бадӟым тау луэ. Мон воксё вакоми. Инсьӧр но ведӥнъёс, ну, туж тунсыко. Соку со синпелетсэм но кыӵе ке но кужым луоз, о ведь, кудӥз юрттоз инсьӧрен герӟаськыны асьмелы нош. Но мынам Собере чылкыт луыны мед юрттоз. Мынам веранме со аслэсьтым малпанъёсме, о ведь. А на самом деле котькудӥзлэн аслаз малпанэз луоз. Но тани верасько ке, ачим эшшо но юнгес оскыны кутскисько аслам верамелы. А тани сыӵе вераськон вань, асьмелэн шаермы, шуом, удмурт музъем чапак центр вселенной, шуо, и татчы, татын номыр но, нокыӵе астероидъёс уз усе. Тон понна центр вселенной, дыр, дуннелэн шорыз. Каждый адями центр вселенной. Сыӵе улон-вылон. Да, первый и второй. Астероидлэсь асьмеос, озьы шуыны кулэ, секытгес, но нокыӵе музъем зурканъёс, вулканическое извержениос уз луэ. Малы ке шуоно, асьмеос сыӵе интыын. Плато. Платформа бадӟым, геологической платформаос. Татын юнэсь, зӧкесь. И соин ик соосыз зуркатыны понна кулэ туж зол кужым, сыӵе кужым музъем пушкын ӧвӧл. Яке туж марым. Соин ик луиз ке кыӵе ке но бадӟым пӧртэм-пӧртэм воштӥськонъёс асьме планетаын, асьме музъем вылын, вань калык, дуннеысь калык может та пала лыктыны. Малы ке шуоно, асьмелэн умойгес, спокойногес. Удмурт калык спокойной, и инкуазьмы но спокойной. Ӟеч улон вискын тани, кытын но отын бадӟым гопъёс кылдо, кытчы кошко коркаос. Сыӵеез тӥни медам луы, асьме киын лэсьтэм гопъёсыз. Уз луы. Метро медам пуктэ. Метро медам пуктэ, мувоез медам пуктэ. Инсьӧрлы но Инмарлы оским ке, номыр уз луы. Туж бадӟым тау. Тау тӥледлы. Бадӟым тау. Тау. «Светӥ дорын куноын» программа азьланьтӥське. Космосысь васьком музъем вылэ. Нош музъем вылын эрико рос-прос вамышъяны юрттоз асьмелы эшшо одӥг куномы. А ку адями рос-прос эрико вамышъя, тодӥськоды-а? Куке солэн пычиысеныз, йыртышкозяз ваньмыз окей. Вань-а меда дуннеын сыӵе кышномурт, кудӥз котьку шуыны быгатэ: мынам ваньмыз умой, дэремъёсы но ӟеч пуко, туфлие но интыяз, чеберъянъёсы но, мынам ваньмыз умой. Йырсие но чебер. Йырсие но чебер. Маиз ке но, кытӥз ке но пичильтык уз кельшы, уз яра. Со шара вераз ке но ваньмыз умой шуыса, ас понназ тодоз, а вот, мыным таӵе кулэ на вылэм. Соиз, таиз ведь уг тырмы, соиз ведь ӧз пӧрмы. Нош тани шкапе пырись кышномурт учке, Плечикъёсын тыраз дӥськутэз, шкапез сейчас пезьдоз ни. Дӥсяны номыр. Тодмо тӥледлы сыӵе? Тодмо. Нош ик бызьыса кошке магазинэ вузкарыне. Амал одӥг сыӵе югдурысь потыны: дӥсяны удмурт дэрем. Вӧзаз. Калоша, мынам мамае но тани, мыноно ке кытчы ке юон дыре, ведь со йырзэ тӥяса уг улы, мар дӥсяно шуыса. Удмуртсэ дӥсяло ай, шуэ но. Туж капчи мылкыдын удмурт дэремен тур гинэ мынэ шулдыръяськыны. Кутсэ уг дӥся дыр ук. Кутэз ӧвӧл. Сьӧд носкиен тӧдьы калоша. Ой, сьӧд калошаен тӧдьы носки. Ну, тӧдьы калоша пӧртэмгес мед луоз. Тани пӧртэм калошаос потто ини. Ну, тани пыдкук сярысь верано ке, вашкала дыръёсы удмурт дэрем ке, со одно ик герӟаны турттӥськом ке асьмеос вашкалаен но ведь. Нош тӥрлык, резина калоша, сьӧд калоша со туала вакытлэн гинэ ай ӵектонэз, тодметэз. Уката ик каблукъёс но али лэсьтоно резина сапег. Кутъёс озьы ик вуиллям ай шур дауръёсы гинэ. Вашкала дыръя пӧйшур кулэсь, зэмос пӧйшур кулэсь лэсьтэм пыдкукен ветлӥллям шоголь удмурт кенакиос. Юнме тон али та серекъяса сьӧд калоша шуиськод. Уг серекъяськы, мон данъяськыса озьы шуисько. Ну, серекъятэк верано ке, зэмзэ но, нылъёс, вашкалаезлы синмаськыса, лэся, туала егитъёс туала улоназы берыктыны туртто ик куд-ог вашкала дӥськут вурон амалъёсты, кыӵе ке но чеберъянъёсты, туала улонлэн куронъёсызлы тупатыса ни. Ну, зэмос вашкала дэремез улӟытӥсьёсысь но вань модельеръёс, но зэмзэ верано ке, со сценалы тупа, улонын сое уд нуллы, троллейбусыз тани уд адӟы троллейбусын. Ну, троллейбусысь озьы ке но удмурт дэремен нылкышноосты адӟыны луоно ик кадь потэ. Мыным уката но гужем, куке асьмеос Герберъёсты шудӥськом, ой, ведь выль праздникъёс, мукетъёсыз, кыӵе ке но пумиськонъёс. Вакытлы тупась. Тодӥсько, вакытлы тупась, туала удмурт дӥсь шуыны луысал сое. Мон тани тодӥсько Ижкарысь одӥг туж тунсыко нылкышноез, кема аръёс ӵоже ни синмаськыса со шоры учкисько, со туж мылокыдо, вот улонэз яратӥсь, мон шуысал. Туж чебер со мылкыдыныз но дыр, ведь, ну, вылтусын но чебер. Нобель премия но сётысалзы ке та нылкышно, со премиез басьтонэ мынысал дыр удмурт дӥсен. Туж данъяськыса. Ну, тани, Светлана, тон соин тодматскид, сюжет дасяд, Света кунояськытозь. Шуом ини, тӥ учкытозяды. Ми но удмурт дэрем дӥсялом. Людмила Григорьевна Кузьмина ужезъя пенсионерка шуыны луоз, соин ик со трос калыкен герӟаськемын ӧвӧл но, Ижкарын улӥсьёсыз тани соосыз, кудъёсыз ветло удмуртлыкен герӟаськем ужрадъёсы, концертъёсы, соос та нылкышноез ӟеч тодо дыр, малпасько, нырысь ик солэн чебер удмурт дӥськутэзъя. Людмила Григорьевна, тӥ туж яратӥськоды ведь удмурт дӥсез? Туж яратӥсько удмурт дэремез, туж яратӥсько. Дӥсясько ке удмурт дэремме, удмурт дэремме дӥсясько, айшетме керттӥсько, кышетме керттӥсько, собере весьёсме ке понӥсько, асме пырак удмурт кадь потӥсько, удмуртлэсь но удмурт кадь потӥсько, до того яратӥсько удмурт дэремен ветлыны. Ага. Праздникъёсы гинэ дӥсялляськоды-а? Дэремъёсме праздникъёсыгес дӥсяллясько, нош собере тани сузэреным ӵемысь дӥсяськомы, бакчаямы ветлыкумы дӥсяськомы но мынӥськомы, ваньмыз паймыса учко, ми удмурт дэремен ветло на шуса. Вот ветлӥськомы. Собере кырӟам потэ дыр, вот таӵе дэрем дӥсяно ке. Кырӟам но потэ, эктэм но потэ, нош арган куараез ке кылӥськод, тыпыр гинэ пыдъёс эктыны пото. Туж яратӥсько эктыны. Кырӟаны но озьы ик. Соин ик сыӵе егит улӥськоды? Ну, пересьмем чик уг поты али, весь егит улэм потэ. Соин ик отчы но, татчы но потам потэ, концертъёсы ветлӥськомы, кызьпу арамаез ноку но ум кельтӥське, отын возь вылын кадь отын. Пенсие потэм берам малпасько, кызьы меда мар дырме ортчытом ай, внукъёсыным, конечно, соосты весь утялтӥськод, собере шуак гинэ мынам лыктӥз: басьто али мон мунё. А мунёе мынам ӟуч. Солы удмурт дэрем ке вури, удмурт айшет ке вури, уксё тӥрлык ке лэсьтӥ, чылкак со удмурт луоз. Воксё аслым ачим пайми, чылкак удмурт луиз. Нимзэ но Пичи Кати потӥ, мамаелэсь пони. Пичи Кати? Пичи Кати. Ага. Вот. И шумпотыса, тани ӵукна ке но султӥсько, мон со шоры учкисько. Изьыны но выдыкум со шоры учкисько, со мыным ӟеч кылы ни шуэ кадь. Пичи гинэ даже кылбур но солы гожтӥ вал. Мынам удмурт мунёе котьку монэн ӵош. Мусо Пичи Катие котькуд ужлы дась. Вазь ӵукна ик султыку, ӟеч-а кылӥд, со вазе, нош изьыны выдыку, чебер вытъёс со сӥзе. Пичиак пальпотыса, со пумита калыкез, капчи мылкыд сётыса, буйгатытэ сюлэмез. Тӥни озьы пичильтык гинэ гожтӥ вал. Туж умой. Тае выль машинаме алигес басьтӥзы ай, таиныз али гинэ дышетскисько. Мукетыз машинае соиз вужмиз, соиз таӵе ӧй вал. Ну, дышо ай шуса малпасько, кӧня ке вуриськи ини. Нош та дэремме мамае вуриз, соку 75 ареслэсь бадӟымгес вал ини, о, но. Быгато меда, нылы, вурыны шуса, о, малпаськиз но, быгатод, быгатод шуиз, соку ик пӧрмиз дэремез. Айшетме ачим вури, собере тани весьёсме мар-а, соосыз шедьтыны луэ, басьтӥськод, ошиськод, и ваньмыз туж чебер луэ кадь потэ мыным. Нош чыртывесьты вашкалаез, азвесь чыртывесьёсты ӧвӧл-а? Вань, вань, чыртывесе но вань, но мон со туж секыт али тырыны, муке но пото али одно ик. Ошиськод ке, отын туж вашкала, вашкала уксёослэсь лэсьтэмын уго, о, но соос прямо кыскыто. Соин берло дыре тазьы гинэ потасько, но уксё тӥрлыке вань. Мамаелэн кылемын, а мамаелы аслаз мамаезлэсь кылемын. Кӧня метр нош кулэ басма удмурт дэремлы? Удмурт дэремлы 3 метр кулэ шуса мон малпасько. Соку 3 метр бусьтыр мед потоз со, рос-прос, о. А солэсь пичигес потӥз, басьтӥд ке, сыӵе бусьтыр уз поты шуса мон малпасько. Тӥ асьтэос Можга ёросын вордӥськемын ук, ведь отын кыӵе ке но асьсэлэн сямъёссы дыр дэрем вурыны. Можга ёросын, милям отын, тани Пурга районэн ке ӵошатоно, отын ӧжыт улланьгес картаез лэземын. А нош Можга ёросын вылӥынгес. Мамае мынам Пурга ёросын вордӥськемын, Уча гуртын, о, и солэн нырысь дэремъёсыз сыӵеесь вылэм. Собере ми доры лыктыса, тӥни ми доры бызьыса, дэремъёссэ Можга ёросын кызьы вуро, озьы ик вурыны кутскиз. И вот мон малы ке но Пурга ёросъёс сямен картазэ вуреме уг поты, Можга ёрос сямен ик дышемын ини, со сямен ик вуриськом. Всё равно озьы ик кельше. Кытын ке, наверно, вордӥськем но, озьы ик со вуриськем но потэ дыр, озьы ик нуллэм потэ дыр. Вот соин малпасько озьы. Тани выль басмадэс эскериськоды но, пӧрмоз-а кадь умой дэрем? Ой, пӧрмоз кадь потэ мыным умой дэрем, малы мон меда уз пӧрмы, о, пӧрмоз. Людмила Григорьевна вера тани, туж пе воргоронъёс но учко, шуо, удмурт дэрем ке дӥсясько. Вожан мылкыдъёс но уг бугыръясько-а? Ну, табере уг ни, но пинал дыръя вал дыр мар ке но, ӧжыт одӥг-огта. Потому что мон соин ещё возь вылысен тодматскимы дак. Соос удмурт дӥськутэн чисто вал. Соку ведь особенно пинал нылъёс удмурт дӥськутэн дыръязы туж мусоесь, мусоесь адӟисько. Да и али но тани таин концертэ потэ, так кытчы ке кунэ мынкымы, со удмурт дӥськутэн ке, со вӧзын мон но ӧжыт пиналгес адӟиськисько. Йӧногес кариськем потэ. Ну, чтобы муртъёс но сокем медаз учкелэ, мыным мед адӟозы, вӧзаз мыным мед адӟозы. Но тазьы кельше-а тӥледлы, городысь, шуом, урамысь адӟиськоды ке удмурт дэремен нылкышноосты? Во-первых, сразу сое валано, та удмурт яратэ удмуртэз. Уже син, ну, син шоры йӧтэ со. И кызьы удмуртъёс бере, кызьы уд марым каре, всё равно яратоно. Что адями аслэсьтыз кылзэ, аслэсьтыз удмурт валонзэ возьматэ. Ну, кызьы быгатэ ини со возьматэ, дӥськутэз пыр. Может, кин кызьы быгатэ ини, одним словом. Нош ураметӥ ортчыкуды, тани транспортын но мыныкуды, кырыж но учкисез ӧвӧл-а кадь потэ тӥледлы? Одӥг пол но сыӵезэ адӟеме ӧвӧл кырыж учкемзэс, одӥг пол но. Только туж умоен гинэ, чеберен гинэ учкемзэ. А кырыж учкемзэс ноку но адӟеме ӧвӧл. Уг но адӟы со, потому что йырзэ выллань тытса мынэ. Нош луысалыз ке, тани воргоронъёслы но дэрем вурыны, мон вуртытысал, дӥсятысал, ӵош потысалмы, малы бон озьы, туж умой луысалыз. Мон малы ке но уг тодӥськы, воргоронъёслы вуро-а, уг-а шуса. Уг тодӥськы, луысалыз ке, одно ик мон. Табере тунсыкъяськоды. Вот, юай ке, верай ке, оло но шедьто ведь. Мон соку дӥсятысал, куное но мынысалмы со ӵош. Программамы азьланьтӥське. Тӥ паймиды-а? Та нырысез гинэ паймоно уз луы ай, эшшо азьпалан туж тунсыкоез. Ну, мар карод? Ми, Светъёс, яратӥськом кильдыръяськыны. Ой, ну, мыным сыӵе кельше. Си, и сыӵе. Тусыдъя. Мон туннэ ик, о-о. И Кипре но таин ветлӥ. Я ин пӧяськы но, туннэ 1 апрель вал ни. Нош мон та дэремен тани пӧртэм сыӵе нимлыко пумиськонъёсы, приёмъёсы ветлӥсько, интервью басьясько Кун Кенешысь депутатъёслэсь. Пӧяськыса кадь со быриз ни, 1 апрель кошкиз ни, нылъёс. Но мон, зэмзэ вераса, ветлысал. Туж мугорлы но туж умой. И шука. Не, шука мугор. И учке, кыӵе марым. Чебер но. Нуллоно кадь-а, о? Мон тани шуим ке но, со вашкала дӥськутэз троллейбусын уд нуллы, а таосыз тани. Нуллысал. Нуналлы тупатэмын. Брангурт песяйёсты сюлмысь кырӟамзы понна яратӥз быдэс дунне калык, о ведь. Соос чылкак вашкала дӥсьсэс шыкысъёсысьтызы поттӥзы, сое сцена вылэ, сцена вылын возьматӥзы. Данъяськыса. Нош туалазэ дӥсьёссэс соослы вуриз Татьяна Москвина. Чапак Татьяна Москвиналэн вурем дэремъёсыз али тани милемыз сыӵе-сыӵе шумпотто. Сокем-сокем сюлэммыя кельшизы, нош туннэ Татьяна Никитична ми доры куное но кожыны дырзэ шедьтӥз. Пумитаськом шумпотыса. Ӧтиськом татчы. Ӟечбуресь. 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 Тау дэремъёсты понна. Бен. Туж чебер адӟиськиськод ук, не кызьы вераны. Нош кӧня шумпотон тӥ милемлы кузьмады? Кӧня пальпотон? Туж шумпотӥсько тӥледлы кельше шуыса. Ну, шонерзэ ке верано, тани котькудмы ми быръим мылкыдмыя. О, яке тӥ чакласа вайиды-а та дӥськутъёссэс ке? Мон вообще-то чакласагес вайи вал но, тӥ шуиды, сокем пумит ум луэ, капризничать не будем, шуиды вал но. Ваньмыз воштӥськиз. Малпай, мыным мукет сӥземын вал ведь. Озьы, тӥледлы мукет сӥземын вал, Светлилы тоже мукет, таизлы тоже мукет вал. Но соос асьсэос адӟизы, чиньыезын возьматӥзы но шуизы: таизэ мон дӥсё, таизэ мон дӥсё. Ну, тупало ук милем. Туж тупало. И ачим но паймисько, со дэремъёс сыӵе чеберасько шуыса. Ну, Татьяна Никитична, тӥ ведь реставратор луыса ужады музейын, о. И ужа но. Али но ужаськоды, о. И трос аръёс ӵоже тӥ чапак вашкала дӥськутэз улӟытӥды. Со бордысен-а кутскиз тӥляд тунсыкъяськонды, шуом, вашкалазэ туалае выжытыны? Озьы, Светаос, озьы. Кӧты ӝож, малы со сандыкын кылльыны кулэ, и малы асьмеос, удмуртъёс, только сцена вылын гинэ возьматӥськом и ушъяськиськом. Тани Буран песянаёсты верады бере, о ведь. Соос дэремез возьматӥзы, кылзы вань, кырӟанзы вань, асьмелэсь асьмемез ултӥяны, ну, не марлы кадь, о ведь. Дэремъёс мынам столько асьмелэн сыӵе чебересь, узыресь, улыпесь. И собере вашкалазэ гинэ мон нуллыны уг коско ук, нылъёс. Вот именно кечатэ кулэ, именно сыӵе гинэ. Даур воштӥське, улон воштӥське, басмаос солы кыӵе но пӧртэм пӧрмо. И пинал нылъёс: «Ойда, со мемей дэремез дӥсялом-а», — шуо. Зачем мемейлэсь гинэ дэремзэ дӥсяны кулэ? Ведь туалалэн но вань. Со журналъёсты учко ук, о ведь. Ой, чебер басма. Ой, мон таӵе нуллысал. А марлы со басмалэсь удмурт дэремлэсь но уг луы? Ну, тани муэ. Муэ. Учкисько но, ведь тӥ туж жаляса, туж чакласа тани та дэремез вурон амалъёсты утиськоды. Тани со бичамъёссэ, ӝуткамъёссэ но, ведь, вань, ну, кызьы шуо, детальёссэ, пельпумъёссэ кызьы пуктылэмын, озьы ик пуктӥськоды. Озьы, фасон шуком-а, модель-а шуком, или созэ воштоме уг поты, оло малы. Кие уг пыры, шуод-а, мар-а. Со вашкала амалъёс, вашкала амалъёс, ведь, тани мон кӧня реставрациын ужасько ке, ведь, малы ке но, али тӥ вылын со лымшор палъёслэн манер улон дэръёсы, и тэтъёсын, сӧзылъёсын шуком, и кокеткаосын, ведь. Вань ведь мукет ёросъёсын но дэремъёс. Соос зол эшшо но тунсыкогес, ведь прямо Париже сцена вылэ пот но, соос сыӵе чебересь, узыресь, но. Соос мар ке но малпаса лэсьтэмын вашкала кышномуртъёсын, ведь тани лыдӟоно ке 100 ар талэсь азьло, Буран пересьёслэсь шуком куэн дӥськут 200 арлы берытске, ведь ещё тӥни со модель ӧз воштӥськы. Дак со 300 ар ӵоже ӧз воштӥськы бере, малы асьмеос сое воштом? Малы саесъёссэс вандылом, марлы гарамес усьтом, ведь? Одӥг кышномурт лыктӥз но шуэ: «Ой, пе, сыӵе дэремъёсты, удмурт дэремъёсты яратӥсько. Татӥзэ тазьы, пе, кар но, саесъёстэ, пе, вандылы но, мон, пе, сое нулло». И мар со луэ, нылъёс? Удмурт дэрем-а сэре со луоз? Мынам кӧты ӝож луиз, кӧты ӝож луиз, или, ну, кызьы со, не то что ревностно. Мон со дэремез вошъяны кызьы мылзы потэ карыкузы, ревностногес учкисько ке, может, соин но мон, ну, кызьы шуо, консерватор, мон консерватор. Татьяна Никитична, но табере мон та кузь саесэз тазьы кари, со шонер тани дыр ук, озьы. Со шонер, кызьы шуоды, тани, пужалляса, пужалляса, ужакы пужалляло. Озьы ведь, посуда миськыны кутскиськод ке, тон соин отын тазьы уд ветлы ук. Вашкалаослы учконо ке, соослэн таӵе кузесь ӧй вал, али басмосмы бусьтыр луизы, соин асьмеос кузесь карком ини. Собере сыӵе поколение, шуод-а, мар-а, калык будӥз, сцена вылын мед кузь адскоз, постсоветской шуком ведь. Ваньмы одӥг кадь мед адскомы, кузь киосмы мед луозы, кузь дэремъёсмы. Котькуд дэремлэн аслаз эпез луыны кулэ. Юон дэремын но сыӵегес, о ведь. Гуртад тон ку но пыратӥськод, гур котырын бергатӥськод, табань пышкод, но марлы асьмеос уксё тӥръёсын камера азьын вырком. Мынам аслам но сыӵе янгыше луиз. Телевидениысь шуыса вуизы, станок сьӧры пукси, мар пыдкутчанэ вал, о. Соин ик пукси, берло мыным кышномуртъёс кӧня веразы: мар-о тон, нылы, куиськиськод, каблукъёсын-а, мар-а? Зэмзэ но мон, ну, каблукъёсын уг куиськиськы ведь, но гур сьӧры пыжиськыны чилясь дэремъёсын но уксё тӥръёсын таба поттыло ке, ну, фиксэ. Алдам со, ну, марлы со кулэ. Лубочные шуыса. Ну, зачем? Со мед луоз наш-наш, мед луоз со векчи пужъё, тон гуртад ку но пыратӥськод ук. Али тани этнотуризм шуком, вот сыӵе вырком ини зол асьмеос этнотуризмен, ваньмыз сейчас сыӵе дасяськиськом ини, чильк-вальк, бурчин, ваньмыз мед. Ну, кызьы шуком, натурально мед луоз со ваньмыз. Кызьы улонын вал, кызьы улонын вал, изезлы но дырызлы мед тупалоз. Да. Тонэ сюанэ куро ке, тонэ юон дэремын но ке, кытын ке тон яркыт возьма. Ну, кызьы шуом, тани, удмурт дэремен гинэ герӟаськемын ӧвӧл вообще дӥськутэн. Театре ведь малы ке но мукет дӥсяськыса мынӥськом, о. Вот зэмзэ но, кышномуртлэн кыӵе но дэремез уг лу. Даже шифоньераз уг тэры, шуо, ӧвӧл. Одӥгез ужаны мыныны, одӥгез сцена вылэ потыны, одӥгез юон дыре, одӥгез пинал нылпиен поръяны, одӥгез скал кыскыны, соос трос пӧртэм луыны кулэ. Ну, марлы асьмелэн одӥг удмурт дэремзы вань но, шуо, ма, мынам дэреме вань ини. Марлы мыным кыкетӥ дэрем басьтом на. Или кытчы мон соин мыном, мынам дэреме вань ини ук, шуо. О, ми тани та дэремъёсты дӥсяллям бере, мукет сямен малпаськом но, вераськом но дыр ни, о ведь. Учком но. И учкон но воштӥське. Шифоньер пушмес но мукет сямен дунъялом дыр. Собере тӥни со удмурт дэрем, нылъёс, знаете, кызьы малпамын на, соос настолько коммуникабельно ведь. Тани со дэремен ик, тӥ шукоды, Госсоветэ мыно ведь, пиджак дӥсяськоды и лукоды йӧно кышномурт ведь. Кытчы ке но юон дыре ӧтизы. Котькуд дэремдылэн тӥляд озьы ик тупа. Кытчы ке куное ӧтизы ке тӥледыз, например, шуом, тӥледлы ачет керттӥды, пичи гинэ косынка ведь. Тӥляд но ачетды тӧдьы пужъятэм луыны луоз, тӥляд но горд чебер ачетды ведь. Или ӵуж пыръем, зарни пыръем ведь. Вот одӥг дэремез оло кӧня пӧртэм можно нуллыны. Настолько со удобно придумано, малпамын со кышномуртъёслэн. А собере со тани удмуртъёслэн ведь ещё чебер мар арбериоссы, чыртывесьёс, вот, уксё тӥрлыкъёс, валаса, соосты, вот, кыкрак шуком, муресай шуком, ведь, кабачи шуком. Тӥни со, соос ваньмызлэн гадьлэн чебермаменыз ук, со ещё информационно туж вера ини трос, оло мар но, но мар вераме потэ, если та лымшор, Алнаш, Пурга, Можга ёросысь ке дэрем, отчы но кызьы но кабачиос кылды дыр, ведь, нылъёс. Ну, мынам валамея, медаз лу кадь потэ кабачи, ведь. Муресаысь аспӧртэмлыко со палъёсы, ведь. Ми палан кыкрак, татӥ гольтрес голик медаз ветлы шуыса, кыкрак поно. Мар шуом, мар шуом, кызьы шуид? Кыкрак. Сыӵе кыл но вань, ведь. И соин ик, нылъёс, если аутентичной, шуком, дэрем вуремын ке, со борды тӥни со лякылэмъёс тупалозы кадь-а, меда. Куке тон джинсыен или кыӵе ке но вакчи юбкаен, или сыӵе студенческий стайл, кызьы шукоды, пинал нылъёс. Соку, может, тӥни со арбериос ярасалозы дыр. И то декоративно переделанный, кызьы сое шуод, обработанный, мар-а. Ну, наш удмурт луытэк но дӥськут и то быгатоз дӥськут дыр. Тӥ вот, кызьы шуод, пинал поколение ёрмиз ини, вот, или мӧйыосыз шуо, наш-наш удмурт мед луоз. Ну, малы со наш-наш удмурт, по закону со. Тани та дэремъёс наш-наш удмурт. Ну, кызьы сое удмурт уд шу. Вот соиз мон паймисько. Кызьы шуо, удмуртгес кароно. Кызьы удмуртгес кароно на. Или соос. Солэн вурон амалэз-а удмурт, маиз вот удмурт, пужъёсыз удмуртэсь ӧвӧл дыр. Пужъёсыз удмуртъёсыз ӧвӧл. Но если берытсконо ке, 60 арлы азьлогес, или тани кӧжы пужы шуком, война беръёсы. Сыӵе вакытэ сатинъёс, кӧжы пужъёс потӥзы, соос вал. Таиз вообще вашкала удмурт пужы, мон шуыса. Огурчик кияр пужы шуон, и ведь ретро-фильм, кызьы арик фильм. Вань отын, ваньмыз со шунды ӝужан палъёсысь азьысь вуэм мар ке огпужъёс. Вот именно, со, вузкаризы, да, басьязы. Асьмеос тани кашмир шуком, ведь со отысь ик ведь, Индия но. Кашемир кышет шуком. Кышетъёс. А мынам пужъёсы возь вылын будо. Вот, туала. Ну, тынад котькыӵе дауре но, котькыӵе, мар вераны турттӥсько, тани, да, трос калыкъёслы тупась. Но тани со кышномуртъёслэн кызьы малпамын на ведь соос, толалтэ нуллон, гужем нуллон и сӥзьыл куазь нуллон, соос ведь тоже валаса. Таӵе яркыт дэремен толалтэ уд мыны некытчы но, хоть театре но, хоть кытчы но, тон шоры паймыса учкозы ведь. Соин ик, а тӥ таӵе пеймытгес буёлъёсын мынӥды ке кытчы ке возь вылэ, тоже паймозы, малы озьы шуса. Да, уж бергатӥсь кышномуртлыгес. Вот, да, соин ик котькуд дэремез валаса ведь дӥсяно, тӥ асьтэос но хоть таре. Праздник нуналэ. Таиз юон дыре но. Шулдыръяськон дыре. Кызьы, дискотекае но мыныны, кызьы шуо али, посыръяськон шуиськом, а кызьы, кыӵе ке но вечер отдыха. Или, например, тӥляд сыӵе вакытды нош ик луоз, нылъёс, ныл сётоды, кин ваёды, ведь, и мама, папа шуонзы тӧро ӝӧк сьӧры пуксё ке, тӥ туж кельшоды сыӵе. А мон табере ныл сётӥсьлэн мамаез. Мон табере вань даурлы турзэ кылё-а, мар-а? Ай, шат керттод. Таиз нылзэ пизэ кышноялоз ини. Ай, шат керттод но пидэ кышноялод. Ваньмыз интыяз луоз. Ну, шонерзэ верано ке, тани миен но учконо ведь но валано. Зэмзэ но тросак кулэ милемлы, о. Тани тазьы тани лыптыны выль дэрем дӥсям но милемлы ваньмыз умой ни, ми шудоесь. Нош тӥ адӟытонъёс радъялляськоды, трос нылкышноосты тазьы ми сямен шудо карыны быгатӥськоды, Татьяна Никитична, тани Ижкарын но ортчыны кулэ, о ведь, тунсыко ужрад, мар луоз отын, адӟозы-а тани та чебер дэремъёсты? Кин ке оло басьтыны но Пурга ӝытъёс, кызьы ортчыло вал кык арлы огпол, ведь, со озьы ик Пурга ӝытъёс озьы ик луозы. Соин ик, мар вераме, со 16-тӥ оштолэзе, о ведь? Оштолэзе, 18 но 30 минутэн. Удмурт драмтеатрлэн юртаз. Лыктозы оло кӧня пӧртэм коллективъёс Пурга ёросысь, кызьы луо вал традиционной Пурга ӝытъёс, кызьы тӥляд али татын ортчиз городын, Шаркан, Кизнер. Ну, мон ӧй вала, малы адӟытонды узырмытоз туэ. Мон ӧй вала, малы кӧсналы со ӧвӧл? Вторнике тупа. Ӧм шедьтэ нунал. Театр буш ӧй вала. Да. Мылкыд карисез, ну, али трос ёросъёс ортчытъяло, зэмзэ но, ӝытъёссэ, со ведь, но Пургаослэн асьсэ учкисьсы но, калыксы но луоз, шутэтскон. Ну, мон озьы шуса малпасько, учкозы дыр шуса. Малы ми фестиваль гожтӥм, соин но, может, адямиос гес валало, малы Пурга ӝыт гожтэмын ӧвӧл шуса. Нылъёс, мар шуэм со фестиваль кыл? Ну, со фестиваль, со огъя сыӵе праздник. Одӥг интыын, оло мар но, ки пӧртыосын, киужъёсын, вырон-визьнод, кылан-буран, веран, возьматон сцена вылын. Не выставка, не азинтон формаос, декоративно-прикладной, ведь сцена вылын кызьы возьматыны турттӥськом. Соин со милям фестиваль шуса нимаське. Со озьы Пурга ӝыт. Шулдыръяськон. Шулдыръяськон, Пурга ӝыт. Ну, кызьы сое шуод, тани али туала калык малы ке но капчиезлыгес дышемын ӧвӧл, а уд-а шӧдӥське, нылъёс? Кырӟанэгес, театре мынэмзыгес, мар ке но, да, сыӵе кыӵе ке но психологический спектакльёсы мынэм уггес потылы ни кадь-а, мар-а, и соин ик милям но кӧня ке гинэ малпаськытонэ усьтэммы потӥз тӥни со дэремъёсты возьматыса. Может, адями малпаськоз и мылкыд кароз дэрем нуллыны котькытын луэ шуса. Ну вот, возьдаськонзы, может, возьматыны кулэ кадь, кулэ возьматыны, мукет ужпум ни тани быдэсак таӵе лэсьтозы, шуом, егитъёс, яке кыӵе ке но тодметъёссэ кутозы дӥськутазы. Вот та ласянь дэмланъёстэс вераны быгатӥськоды-а? Ну, медаз лу быдэс дэрем. Мынам потэ тани, мынам потэ тӥни та егитъёслы туж тупамон. Гужем туж тупамон. Туж тупамон. Солэн кузьдалаез но сыӵе, и мармез но, вуремез но сыӵе ик. Озьы ик, но со, вот котькыӵе учырын, озьы ик, студентка, например, дышетскыны, дышетсконние кызьы ветлыны пинал ныллы, отын возьматом ми ведь. Ну, оло кӧня пӧртэмез. Дояркаосты гинэ, конечно, скал кыскисьёсты ум поттэ, кызьыгес, асьмеос ваньмы тодӥськом но. Просто дэремлэсь лыкзэ ӝутэм потэ. Та ми возьматонамы но возьматыны турттӥськом. Только Пурга дэремен гинэ ум данъяське шуса. Отчы ведь кӧня пӧртэм кенъёс бызизы, вуизы. Асьсэ дӥськутэ, и дор дэремез, дор дэремъёссэс ми возьматомы. Быдэсак соос кӧня кузя луизы, 16 кузя. Кыӵе пӧртэмез но ӧвӧл, прямо паймоно. Тани мон сыӵе шумпотӥсько, куке адӟисько зангарикез. Со сыӵе озьы ик дукесэн, а кыӵе чебер гинэ адӟиськемын со гинэ. Дукесэн но чебер адске, современной марым, принтъёсын да, ортэм дэремъёсын но котькыӵеез чебер адско. Дарали. Дарали но. Пота, собере Таня Шкляева тӥляд дэременыды шалтыр гинэ музейтӥз бызьылэ, Лулдор вайтӥз. А Надя Уткина. Надя Уткина. Степанова. Юля Никитиналэн дотто чебер шаркан дэремез. Настолько шаркан дэремъёсты синмаськод. Большегес мед курозы кадь. Ну, табере тани малпасько, Светӥос но тазьы поталозы ини, а. Мон тӥледлы кемалась куаретӥ вал ини. Шумпотыса, шумпотыса. Соин ик туж возьмаськом, адӟытонмы алама уз пӧрмы дыр кадь потэ. Мед лыктозы кадь. Туж бадӟым тау, Татьяна Никитична, таӵе кузьым лэсьтэмды понна милемлы, сыӵе ми туннэ чебересь вал. И телевизор учкисьёсмы туж бадӟым гожтэт одӥг пол вуизы, малы пе удмурт дэремен уг потало Светӥос шуыса. Кинлэсь но солэсь мылкыдъёссэ но ӝутӥм дыр туннэ ми. Асьмелэсь сяна. Асьмелэсь сяна. Шаер тӥмырез ветлӥськоды концертъёсын. Вот тоже оскем потэ вал. Отчы но тоже оло кӧня пӧртэм дизайнеръёстэс кутэ но тазьы. Ойдолэ милемлы отчы мынком, та пала мынӥськом. Туж оскиськом, милям удалтоз милемлы потыны сцена вылэ тӥляд дэремъёсын. Туж бадӟым тау, Татьяна Никитична, таӵе мылкыдды понна но, ӟуч сямен вераса, неравнодушие, о ведь. Тӥляд милемыз чебер каремды потэ, дано, йӧно каремды потэ. Милемыз гинэ ӧвӧл, вань удмурт кышноосты. Вот, вань удмурт кышноос, мон малпасько, Василий Ермолаевич мынам кузпалы шуэ: тон пе ёрмид ини, быдэс дуннеез-а, мар-а, удмурт дэрем вылэ, дӥсян кутӥськод. Быдэс дуннеез ук просто мед валалозы, шо сыӵе тунсыко шуса. Вот Пурга ӝытэ лыктыса, мон малпасько, нылкышноос одно ик удмурт дӥсе, удмурт дэремен дӥсяськыса. Ми озьы ик ӧтиськом эшъёсмес но, кинлэн вань, дӥсялэ адӟыны но ведь, и собере мылкыд карисьёслы отын вузалом. Вот кин ке, мон синмаськемме вераме потэ, кин ке кыл пыр, кин ке кырӟан-веран пыр утьыны тырше удмуртлыксэ азинтыны, вот тӥ дӥсь пыр сое пыӵатӥськоды туала улонэ, берыктӥськоды, тау тӥледлы со понна. Ну, азинсконъёс мед синмаськозы тазьы ик пиналъёс, егитъёс но, мед ветлозы улонтӥ таӵе шулдыр дэремъёсын, тӥляд дэремъёсыныды. Тау, Светӥос. Таӵе вал тунсыко туннэ передачамы. Арня улыса нош ик пумиськомы. Арня улса, оло, мукет удмурт дэремъёсын потомы. Но туннэ тани Татьяна Москвиналэн вурем дэремъёсыз мылкыдъёсмес бурдъяз. Ӟеч луэ, вуоно пумиськытозь. Оскисько, ми но тӥледлы мылкыд кельтӥмы тани таӵе чебер дэремъёсын урамъёс кузя поръяны, но выль тунсыко адямиосын пумиськыны. Арня ортчыса выль куноосын пумиськомы ми но. Ваньзэ умойзэ сӥзисько мон но тӥледлы. Ӟеч луэ шуэме потэ, луэ таӵе ик тани мекат чебересь но мылокыдоесь котьку.